Puag thaum ces muaj ib tug ntxhais ntsuag, muaj ib tug ntxhais ntsuag ces no nrog no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob. Ces nws niam ntxawm, nws niam ntxawm ces yog niam tshiab thiab xwb. Ces nws niam ntxawm tus txiv ntxawm mas kuj hlub tus ntxhais tiam sis mas no tus niam ntxawm tsis hlub. Nim hnub nim hnub ces tus ntxhais ntsuag ntawd mus ua qhev, mus de zaub nom zaub npuas, mus txiav taws ris dej, tuav txhuv no ua tshais ua hmo noj tas li xwb los nws niam ntxawm tseem cem cem li thiab. Ces yog tus txiv ntxawm ho hais ho hlub es tus txiv ntxawm ho hais tias, Koj niam, nws twb khwv khwv txhob cem cem nws mas es ua tib zoo txib ua tib zoo hais mas no ces tus niam ntxawm muab kiag tus txiv ntxawm lo kiag rau tus ntxhais ntsuag ntawd thiab. Ces yog tus txiv ntxawm ua li tus niam ntxawm hais lawm no ces txawm zoo, txawm tsis muaj lus sib cav sib ceg. Ho yog muab tus ntxhais ntawd cem xya dab yim npog ho cem no muab quab yuam mus ua liaj ua teb, mus pw liaj pw teb los nws ib leeg xwb, mus pub qaib pub npua puag tom tej teb los nws ib leeg xwb. Nws twb muaj muaj mob, nws twb muaj mob taub hau, mob plab diam hau los tus niam ntxawm yeej tsis ntseeg li, tus niam ntxawm yeej cem tas zog li. Yuav tseev kom no kav tsij sawv mus ua liaj ua teb, sawv mus de zaub npuas txiav taws, mus de zaub noj no ub no ev nra puas tsav sib yam hauv lub neej Hmoob. Ces tus ntxhais ntawd ua ua, ces thaum twg tus ntxhais ntawd mob taub hau, tus ntxhais ntawd tias, Niam ntxawm, kuv mob mob taub hau es kuv thiaj tsis mus. Ces cem lauj, cem cem ces tus txiv ntxawm tias, Txhob cem nws mas, twb yog nws tsis zoo nyob lawm xwb no, nws taub hau zoo tso nws mam mus ua mas. Ces muab tus txiv ntxawm ntawd lo kiag rau tus ntxhais ntsuag ntawd thiab. Ces hais tias nim yog nkawd ob txiv tub mas nim muaj siab lawm. Ces ua ua li ntawd ces tus txiv ntxawm xav zoj ua cas yuav ua lub neej lwj siab luaj li no. Ces tus niam ntxawm yeej tas zog yuav kom muab tus ntxhais ntawd xa mus nrauj zoo li. Muaj noj muaj haus tej ces luag muab noj tag luag, tus niam ntxawm tseg pob txha rau tus ntxhais ntsuag ntawd xwb. Yog leej twg hlub leej twg muab me ntaub me xov tej rau nws ua paj ntaub los tus niam ntxawm hais tias yog nws mus nyiag niam ntxawm li xwb. Ces tsis teeb meem ces muab ob txiv tub sib lo sib lo ces no tus txiv ntxawm xav zoj, yog nyob li no xwb mas ntshe yuav nyob tsis tau. Ces tus txiv ntxawm ua tsis tau txiv, yog hais tias tus txiv ntxawm nkawd tsis yuav lawm los muab coj mus seb muaj kwv tij neej tsa leej twg ho uas hlub tau los muab mus nrog luag nyob ho. Tus txiv ntxawm txawm ua tsis tau txiv ces tus txiv ntxawm txawm muab xa tus ntxhais ntawd xa mus nrauj zoo. Ces muab tus ntxhais ntawd xa mus nrauj zoo lauj, ces hais tus ntxhais ntawd tias, Tag kis koj sawv los nrov li los ua tshais noj ntim mov, tua ib tug qaib ntim mov no, koj yuav nrog koj txiv mus xyuas teb os no ces Tag kis ces ob niam txiv twb sib tuav hauv zoo zoo lawm. Ces tag kis ces nws sawv tsees los ua tshais noj ces tus niam ntxawm sawv tsees los tua qaib ntim su. Ces tus ntxhais cav zoo zoo siab ces tus ntxhais cav xav tias yog tus niam ntxawm tua qaib rau nkawd ntim su mus ib chim ces no yog txiv ntxawm wb xwb ces nyaj kuv yuav tau noj. Nyaj kuv yuav tau ncig puab noj lauj no ces tus ntxhais cav zoo zoo siab ces tus ntxhais cav npaj tshais tsuag tsuag noj, ntim su zoj zeeg ces ob tug mus. Ces mus mus ces tus txiv ntxawm hais tias, Me ntxhais, qhov no koj puas nco lawm os? Tus ntxhais tias, Txiv ntxawm, qhov no kuv tseem nco, qhov no ces yog kuv tej chaw de zaub npuas xwb. Los no ces rov qab mus mus ib chim ces txiv ntxawm tias, Me ntxhais, qhov no koj puas nco lawm os? Txiv ntxawm, qhov no kuv tseem nco, qhov no es yog kuv tej chaw txiav taws xwb. Rov qab mus mus ces tus txiv ntxawm tias, Me ntxhais, koj puas nco lawm os? Tus me ntxhais tias, Txiv ntxawm, qhov no kuv tseem nco, qhov no yog kuv tej chaw tuaj de zaub noj. Los ces rov qab mus mus ces hais tias, Me ntxhais, qhov no koj puas nco lawm os? No ces tus me ntxhais tias, Ob, txiv ntxawm, qhov no ces kuv tsis nco lauj. Ces mus mus ib chim thiab ces txiv ntxawm tias, Qhov no tej zaum nws tsis paub lawm lauj. No ces no tus txiv ntxawm txawm tias, Me ntxhais, kuv txua ib lub raj rau koj es koj mus nqa dej nram kwj ha nrad los wb noj su tso es wb mam ho mus dua, wb mam ho mus nrhiav teb. No tus txiv ntxawm txawm mus txua tau ib lub raj no to qab rau tus ntxhais ntawd mus kwv dej. Ces tus ntxhais ntawd mus kwv dej lauj, ces tus ntxhais mus ce ce tsis txawj puv, ce ce tsis txawj puv ces tus ntxhais muaj ib tug uab lag txawm quaj quaj ces txawm hais tias, Uab lag uab lag, dev nplooj ntsaws qab rag. Uab lag uab lag, dev nplooj ntsaws qab rag. No ces no tus me ntxhais ntsuag ntawd thiaj li saib ua qab rag no, tos ce tsis txawj puv, lub niag qab rag to qab lawm. Ces no tus me ntxhais thiaj de nplooj coj los ntsaws, de nplooj coj los ntsaws tag ces thiaj ce thiaj puv ces thiaj li los. Ces tus txiv ntxawm twb muab mov muab nqaij noj tag, tso ib tawb quav loj loj rau ntawd ces suav tau ib tug niag maum tuv loj loj los zaum saum tawb quav ces nws los saib ces, ob, tsis pom txiv ntxawm lawm lauj. Ces nws quaj quaj, nws quaj quaj ces nws no nrhiav txiv ntxawm rau qhov los tsis pom, nrhiav rau qhov los tsis pom ces nws quaj hu quaj hu rau qhov los tsis pom, hu rau qhov los tsis pom. Ces yuav tsaus ntuj lauj, yuav tsaus ntuj ces me kab me noog quaj zom zaws no. Kab tsaus ntuj quaj zom zaws hos, tsaus zuag hos, kab tua npua quaj zom zaws hos, no plas taub laub quaj zom zaws. Ces nws tsis tau luag ces nws txawm muaj ib yam niag cav khoob, ces nws txawm mus nkag rau yav niag cav khoob ces nws txawm mus pw hauv. Ces ib chim ces kab noog quaj zom zaws, kab noog ntsiag zom zaws, kab noog quaj quaj kab noog ntsiag tag ces txawm hnov poj ntxoog los lauj. Poj ntxoog los ces poj ntxoog txawm luag hi hi hua hua taug dej los. Ces poj ntxoog los txog ntawm yav cav no ces poj ntxoog txawm tias, Cas tsw hmo nplej hmo nplaum xob luaj li ne? ces poj ntxoog txawm hais niag tsov tias, Yawg, koj noj dab tsi cas koj tsw hmo nplej hmo nplaum ua luaj? Ces niag tsov tias, Kuv niam tau noj dab tsi na, nej noj ntawm nej ncauj es tsw ntawm nej ntswg xwb os, no rau niag poj ntxoog. Ces lawv los zaum ntawm yav niag cav ces lawv txawm los tham zom zaws ntawd ces no, tsw tsw hmo nplej hmo nplaum xob qhov twg ne? Ces niag poj ntxoog txawm cev tes rau hauv qhov ntoo hauv yav niag cav ces txawm mus ntsib tau tus me ntxhais ntsuag ntawd mas hu ua Ntxawm no. Ces txawm mus ntsib tau Ntxawm tus ntiv taw ces txawm tias, Hi hi, ntiv qhiav nyob no. Ces Ntxawm ntshai ces Ntxawm txawm nkaum zog pem ub lauj. Ces Tuv tias, Soj soj soj, cia kuv ho xuas soj. Tuv los xuas kiag, Ub, ua cas nkaum zog pem ub tsis pom tiam sis mus xuas tau tus ntiv taw rwg qab me. Ces poj ntxoog txawm tias, Hi hi, ntiv qhiav nyob no. Ces Ntxawm ntshai ces Ntxawm txawm nkaum zog pem ub lauj. Ces Tuv tias, Soj soj soj, cia kuv ho los xuas soj. Ces Tuv los xuas ces ua yog Ntxawm ntshai ces Ntxawm sib zog cawv puag pem ub lauj. Ces nws xuas tsis tau lauj. Ces nws tias, Tsis pom a. Niag tsov tias, Cia niag tsov los xuas. Ces niag tsov los xuas, niag tsov xuas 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 tsis tau thiab. Ntxawm sib zog cawv pem ub lauj. Ces lawv xuas xuas tsis tau ces lawv thiaj li pais lawm. Ces Ntxawm pw ib hmos kaj ntug tag kis pom kev, tshav ntuj tuaj ziab tej hauv roob hauv hav tag ces Ntxawm thiaj li taug dej nqes hav. Ces Ntxawm thiaj taug taug dej nqes hav. Ntxawm taug taug dej nqes hav ces Ntxawm thiaj li mus pom ib thaj kab tsib nyob puag nram kwj ha ces Ntxawm tshaib tshaib plab ces Ntxawm thiaj li mus lov ib tug noj. Ntxawm thiaj mus dam kiag ib yav kab tsib nrov nkuaj no. Ces Ntxawm noj ces no tus Ntxawm niam uas tuag lawm mus ua niam tais poj dab ntawd na, no nws txawm sub, Ua cas pheej tuaj noj luag tej kab tsib no ne? Ces thiaj li tuaj na has pom Ntxawm noj noj kab tsib ces nws thiaj li cem cem ces nws thiaj yuav muab Ntxawm tom noj no ces, yuav muab Ntxawm tom noj no ces Ntxawm hais tias, Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es cia kuv mam li mus ua koj qhev ua mov koj noj. Ub, kuv qhev ua mov twb muaj lawm es. Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es cia kuv mam li ua koj qhev hau zaub. Ub, kuv qhev hau zaub twb muaj lawm es. Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es cia kuv ua koj qhev tuav cos. Ub, kuv qhev tuav cos twb muaj lawm es. Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es kuv ua koj qhev ua de zaub npuas. Ub, kuv qhev de zaub npuas twb muaj lawm es. Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es cia kuv ua koj qhev txiav taws. Ub, kuv qhev txiav taws twb muaj lawm es. Niam tais, koj txhob tom kuv noj es cia kuv ua koj qhev ris dej. Ub, kuv qhev ris dej twb muaj lawm es. Niam tais, no koj txhob tom kuv noj es kuv ua koj qhev cheb tsev. Ub, kuv qhev cheb tsev twb muaj lawm es. Niam tais, niam tais, koj txhob tom kuv noj es kuv ua koj qhev suav ntshauv. Kuv ua koj qhev suav tuv. Ub, kuv qhev suav tuv twb muaj lawm es. Niam tais, no koj txhob tom kuv noj es cia kuv ua koj qhev suav ntshauv. Niam tais thiaj tias, Ua li kuj ua li. Ces hnub tom qab ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd thiaj mam li nrog tus ntxhais mus nquam paj nquam nruas ces thiaj li mus pom ntxawm, ces ntxawm hnav tsuj hnav npuag ci qas hob xwb tiag lauj, ces ntxawm zoo zoo nkauj li lauj. Ces niag txiv ntxawm thiab txiv ntxawm saib npaum twg los yog ntxawm tiag, saib thaum twg los yog ntxawm tiag ces no ob tug tsis kav mus nrog ntxawm hais lus li. Ces tus txiv ntxawm thiaj li xav xav, ces hnub tom qab ces tus txiv ntxawm thiaj li rov qab mus, ces niag txiv ntxawm thiaj li nam ntiag mus nrog ntxawm hais lus. Thiaj tias, Es koj puas yog ntxawm na? Nws thiaj tias, Yog mas. No ntxawm thiaj tias, Txiv ntxawm, niam ntxawm neb siab phem phem, neb tsis xav hlub kuv no, neb muab kuv xa mus nrauj zoo es kuv muaj txoj hmoo es kuv thiaj mus ntsib kuv niam no, kuv niam thiaj coj kuv nrog kuv niam nyob es kuv niam thiaj hlub hlub kuv, kuv niam thiaj xaws tsuj xaws npuag rau kuv hnav no. Kuv niam tsis pub kuv tshaib kuv nqhis, tsis pub kuv khaub hlab li, kuv niam hlub hlub kuv yog no, vim yog neb muab kuv xa mus nrauj zoo es kuv thiaj mus ntsib kuv niam es kuv ua neb tsaug no. Ces ntxawm thiaj li hais no rau niag txiv ntxawm nkawd ces niag txiv ntxawm nkawd txaj txaj muag ces zaj dab neeg ces los xaus li no lawm, yog dab neeg xwb.